Croeso i sgwrs banel rownd a rownd a mas ar y maes. Heddiw, mi fyddwn ni'n trafod pa mor bwysig ydy'r platfformau digidol i ddarlledwyr fel S4C a rownd a rownd, i ddatblygu lleisiau newydd, i gynyddu amrywiaeth o fewn i gwaith a hefyd i gyrraedd cynulleidfaoedd newydd. Hefyd, mi fydd yna gyfle arbennig i bobl ifanc creadigol Cymru i weithio efo cynnyrchwyr rownd a rownd. Ond mi gewch chi wybod mwy am hynna yn nes ymlaen yn y sgwrs. Mae'r sgwrs heddiw yn cael ei chynnal mewn cydweithrediad a mas ar y maes ar Eisteddfod Genedlaethol gyda chymorth gan Stonewall Cymru a diolch yn fawr iawn iddyn nhw. Meilir Rhys Williams ydw i, a dwi hefyd yn chwarae rhan Rhys Richards y mecanic a rownd. Ond dwi'n falch a ddeud mod i ddim yn gorau gwisgo'r overalls heddiw achos mae'n ferwedig tu allan. Yn ymuno hefo fi i sgwrsio, mae Gitar Hyn, sef Comisiynydd Cynorthwyol ar-lein S4C. Ffordd mai. Da iawn, diolch yn fawr ti. Ac Annes Wyn, sef golygydd cynnwys rownd a rownd. Croeso i chdi. Diolch yn fawr. Sut ydych chi'ch da? Ydych chi'n iawn? Iawn, diolch. Da iawn, da iawn. Wel, dda ti gyntaf Gito. Mae poblogrwydd platfformau ar-lein y ddiweddar wedi ffrwydro'n dro, efo nifer o blatfformau newydd yn dechrau, ac mae dylanwad y platfformau yma ni ar gymuned ac yn benodol ar bobl ifanc yn eithriadol, yn dydi? Felly, sut mae sianel dyledu, fath S4C yn mynd ati i esblygu ac i ateb y galwm ar gyfer y deunydd ar-lein? Wel, mae'n ddiddorol yn dydi, fel y ti'n deud, maen nhw'n tyfu mewn poblogrwydd, a dwi'n credu beth sy'n dda iawn am S4C ydy bod ni'n gallu esblygu efo'r amseroedd hefyd. A dyn ni wedi gweld trwy launch Hans, er enghraifft, ar platfformau digidol, pa mor lwyddiannus mae hynna wedi bod, ond dyn ni jyst yn gweld shift yn gyffredinol ar sut mae pobl yn edrych ar gynnwys, a os oes gynddyn ni gynnwys da, di o ddim bwys pa platfform o hwnna'n mynd, ond beth sy'n dda hefyd, be dyn ni'n gallu gwneud ydy symud efo'r amseroedd, fel dyn ni wedi gweld yn y blwyddyn diwethaf, mae TikTok wedi dod yn rhywbeth anferth, a mae o'n rili da gweld cynnwys S4C ar TikTok yn neud yn briliant hefyd. A mae jyst yn bwysig bod ni yn gallu cynnig cynnwys Cymraeg adloniannol i bobl ifanc, lle bynnag maen nhw yn gwylio'r cynnwys. Pa mor anodd ydy i ddal fyny efo'r twf sydyn yma sy'n mewn datblygiad yn y platfformau digidol? Achos mae'r galw am gynnwys yn gyson ac yn gry yn dydi. Felly, faint mor anodd ydy i fod yn cynhyrchu'r cynnwys yma drwy'r adeg? Wel, dyn ni'n ffodus iawn, dyn ni'n gweithio efo cynhyrchwyr arbennig i greu'r cynnwys, ond beth sydd wedi bod yn rili ddiddorol ydy rhywbeth efo TikTok ydy, mae o'n arbenigedd hollol wahanol o greu cynnwys, a ti'n gwybod, dyn ni'n gweld mae lot o'r cynhyrchwyr ifanc sydd yn gweithio efo ni yn creu cynnwys ar gyfer TikTok er enghraifft, yn arbenigo, neu maen nhw'n influencers eu hunan ar TikTok, felly mae o'n grefft, maen nhw'n gwybod drwy draw, ond o ran dal fyny, ti'n gwybod, mae fel unrhyw beth ydy, mae o'n dod fewn i be mae pobl yn defnyddio o ddydd i ddydd. Felly dyna pa mor bwysig ydy bod ni'n elwar y cyfle yna wedyn. Mae'n rhaid i ddweud, dwi'n mwynhau TikTok da, ond mae hwnna'n gam lle dwi'n sylweddoli. Dwi'n rhy hen i TikTok i ddall treu'r trends ma'n wneud, ond mae'r cynnwys yn wych. Felly, ydych chi'n gweld bod chi'n efo cyrhaeddiad gwahanol ar y cyfryngau cymdeithasol er enghraifft neu platfformau gwahanol i'r gwylwyr fysach chi'n gael yn draddodiadol S4C? O, yn bendant, ti'n gwybod, dyn ni'n gwybod ar y platfformau gwahanol sydd efo ni, ti'n gwybod, mae'r gynulleidfaoedd yn hollol wahanol, ti'n gwybod, er enghraifft mae gen ti TikTok a Instagram sydd yn sgywio bach yn iau, a wedyn ar platfformau fel Facebook hefyd, mae yna gynulleidfaoedd gwahanol yn bob man wyt ti. Felly mae o'n job weithiau ac yn gamp bod ni'n gallu gwasanaethu pawb sydd ar y platfformau digidol. Mae mor bwysig bod ni yn parhau efo'r gwaith yna, yn parhau i ddatblygu hefyd. Mae'n pwy a wyr be fydd y platfform newydd sydd yn dod allan. Ti'n gwybod, so dyn ni wastad yn gorfod edrych amdan hynna. Ond ie, ti'n gwybod, dyn ni yn gwasanaethu yr gynulleidfaoedd ifanc, a wedyn mae yna wastad rhywbeth i rywun ar S4C. Rhywbeth i bawb. Dwi'n falch o glywed. A nid yr S4C yn unig sy'n datblygu cynnwys ar gyfer y platfformau digidol. Mae rownd a rownd hefyd, coelwch chi, ar bob platfform digidol bron iawn, dwi'n meddwl, dyn ni ar Facebook, Instagram, TikTok,
parod Twitter. Felly os nad ydych chi'n dilyn ni, ewch i chwilio amdano nhw achos maen nhw yno, a fedra i ddweud bod yn rhoi TikTok yn dda iawn hefyd. Felly, Annet, fysa ti'n deitha chydig bach mwy ni am y gwaith mae Round and Round yn neud fan i esblygu i gynnyrchu cynnwys ar gyfer y platfformau digidol yma? Wel, yn y misoedd dwytha yma, mae Round and Round wedi bod yn ehangu'r ddarpariaeth digidol. A da ni wedi bod yn ei hynna trwy greu cynnwys ychwanegol gwreiddiol, a da ni'n credu bod hynna'n ehangu ac yn cyfoethogi yr hyn da ni'n gynnig i'r gynulleidfa'n barod. Da ni wedi bod yn creu cyfresu spin-off sbyrion. Mae yna un wedi bod ar yn tudalen Facebook ni yn barod o'r enw Y Seit, efo Terry a Kelvin wrth i gwaith, so cyfres weddol hwyliog a doniol. Wedyn mae yna un arall sydd yn mynd i gael ei ffilmio'n o fuan o'r enw Gwallt i lawr gan Mari Elen. Mae honno yn y pipeline hefyd. Da ni hefyd wedi bod yn gweithio efo awdur newydd ifanc o'r enw Greta Siôn. Da ni wedi bod yn gweithio ar gyfres o spin-offs chydig bach yn hirach efo hi, 3 pennod 10 munud. Mae Greta yn canolbwyntio ar y gymeriadau sydd yn chweched dosbarth Ysgol Glanrafon yn y gyfres yna o'r enw Copsan. A mae hi wedi cyflwyno cymeriadau hollol newydd i'r gyfres yna. Ond cymeriadau, da ni'n gobeithio maes o law fydd yn dod i'r gyfres linol hefyd. Da ni'n gobeithio trwy ddatblygu stwff digidol, bod ni'n cael mwy o wylwyr ac yn cael gwylwyr newydd, a hynny trwy greu cynnwys sydd efo tôn chydig bach wahanol i'r gyfres linol, o ran cynnwys storiol ac hefyd o ran iaith. A da ni'n gobeithio fydd hynna'n apelio at garfannau gwahanol o'r gynulleidfa i'r bobl sydd fel arfer yn gwylio Round and Round. Ti'n gwybod ti dweud o ran, wrth gwrs, mae bwysau sy'n dod efo cynnyrchu cynnwys newydd ar gyfer y platfformau gwahanol yma'n does, ar wahân i'r gyfres sydd ar y teledu dyn ni'n gwylio. Felly, ond hefyd, da ni'n clywed ti sôn am ambell i enw falle o bobl ifanc neu bobl sydd ar ddechrau gyrfaoedd yn y byd credigol y fanne. Pa gyfleoedd sydd yn cael eu cynnig wrth ddarparu ar yr, gewch chi'ch dau, ddod i fewn ar hwn, pa gyfleoedd sy'n cael eu cynnig wrth ddarparu ar gyfer y platfformau newydd yma? Ydych chi'n gweld bod o'n rhoi cyfleoedd i ddatblygu neu feithrin fwy, falle? Yn sicr, da ni'n Round and Round yn awyddus iawn i feithrin talent newydd. Mae yna bwyslais mawr gyda ni yn y gyfres ar hyfforddiant. Da ni'n awyddus iawn i ddod o pobl newydd, hollol newydd i fewn i'r diwydiant, o pobl sy'n rioed i cael eu lleisiad i clywed o'r blaen. A pobl ella fysa ddim o angenrhydrwydd cynt yn meddwl bod o'n addas iddyn nhw. Ti'n gwybod, da ni'n meddwl bod y creu spin-offs yn gyfle gwych i weithio efo actorion, cyfarwyddwyr, awduron hollol newydd heb orfod rhoi gormod o bwysa ar rywun ella sydd ddim wedi bod yn y maes o'r blaen. A beth sy'n ei clywed am hynny ydy, mae'n ffordd wahanol o ddod i fewn i'r diwydiant mewn ffordd yn dydy, felly sydd yn golygu bod yr diwydiant yn lot fwy agored o ran sut bod yr accessibility, yr hygyrchedd i gael i fewn i'r diwydiant yn gwella yn dydy. Yndi. A mae datblygu talent yn holl bwysig yn unrhyw beth mewn unrhyw diwydiant. Yndi, a ti'n gweld fel dyn ni'n gweld wrth i ni esblygu'r platfformau gwahanol a fel mae Round and Round yn neud, ti'n gwybod, mae yna greuwyr cynnwys allan yna a sut dyn ni'n meithrin hynna a rhoi'r cyfleoedd yna, mae yna'n holl bwysig. Mae'n sgwrs brif ffrwd sy'n digwydd ar y funud. Wel, sydd wedi bod ers chydig o flynyddoedd bellach ynglyn â sut mae bob adran neu bob rhan o gymdeithas angen gwella ran amrywiaeth a gwelededd am hynny o ran amrywiaeth yn cymunedau ni. Ac hynny felly o fewn y byd credigol ac hefyd S4C a'r Round and Round ac byd teledu. Sut mae amrywiaeth wedi newid a sut mae'r sgwrs wedi newid yn ddiweddar ti'n meddwl o ran gwelededd bobl ar S4C er enghraifft? Dwi'n credu mae'r sgwrs wedi dod lot mwy amlwg a dyn ni yn ymwybodol o'r sgwrs a dyn ni'n ymwybodol hefyd o'r gwaith sydd dal angen cael ei wneud bod ni wedi wneud lot o gamau calonogol o ran cynrychiolaeth ar ysgrifenedig efo'r gymuned LGBT. Mae gyda ni lot o welededd ar draws platfformau fel Hans a Round and Round ac yn ein dramau hefyd, ti'n gwybod. Ond ie, dyn ni'n ymwybodol ohono fo, dyn ni'n ymwybodol bod angen gwella cynrychiolaeth hefyd. A pa mor bwysig ydi o i pobl sydd allan yna, bod nhw'n gweld eu hun ar y sgrin yn amlwg, a mae'n bwysig hefyd bod ni'n cael pobl o'r gymdeithas LGBT i adrodd straeon nhw'u hunan
hefyd, dyna beth dwi'n meddwl sydd yn holl bwysig. Dyna beth sy'n greit am ddatblygu talent newydd a gofyn am dalent LGBT i greu cynnwys, i adrodd straeon nhw hunan, bod ni yn rhoi'r cyfle yna, achos mae rhaid i ni fod yn authentic hefyd. A dyna beth sy'n holl bwysig, dwi'n meddwl, ydy bod ni'n gallu rhoi'r cyfle yna i bobl weld, un, gweld eu hunan ar y sgrin, a dau, yr cyfle i nhw adrodd straeon nhw hunan hefyd, a pa mor bwysig ydy hynna. Dwi'n cyflwyno podcast ar enw Esgusodwch fi ar gyfer BBC Sounds, ac pwrpas yr podlediad oedd i roi platfform i leisiau LHDT+. Drwy gyfrwng y Gymraeg, falle doedden ni ddim wedi clywed ei safbwynt nhw o blaen, a beth sy'n braf yn lot fawr o'r sgyrsiau dyn ni'n cael ydy bod, nedig y gwesteion iau dyn ni'n cael, ydy mae profiadau nhw'n dra gwahanol y rhai gysin, enwedig yn yr ysgol, a hefyd bod gwelededd yn enwedig ar y teledu wedi cynyddu o ran aelodau'r gymuned LHDT+. Ac ers i fi ddechrau rownd a rownd, fatha dwi ar rownd a rownd bellach ers bron i 6 mlynedd, mae'r amser wedi fflio, ond beth sy'n braf ydy, dwi wastad wedi teimlo bod stori Rhys yn un authentic ac hefyd yn un... dwi'n gallu nieithu ni, ond hefyd mae wedi cael ei chyflwyno mewn ffordd gyfrifol iawn, achos mae Rhys wedi cael ei gyflwyno fatha unrhyw aelod arall o'r gymuned, ac dim ond rhan o'i gymeriad o'i hunaniaeth ydy'r ffaith bod yn hoyw. Rhan bwysig, ond yr un mor bwysig ag rhinweddau eraill i gymeriad ond. Ac hefyd bod gwylwyr wedi dderbyn o fatha unrhyw gymeriad arall. Ac mae hynny'n galonogol iawn i weld. Dwi'n meddwl bod o'n ddrych i gymdeithas heddiw i ddangos bod ni'n lot fwy. Da ni wedi symud yn y blaen dipyn yn do. Yn ogystal â pwysigrwydd cynrychiolaeth tu ôl i'r camera, rhoi cyfleoedd i bobl yn y maes teledu drwy gyfrwng y platfformau digidol yma, pa mor bwysig ydy ydych chi'n meddwl o ran gwelededd cymeriadau yma ar yn screens ni i bobl sy'n gwylio adre ac i bobl ifanc efallai sy'n unieithu fel rhywun LHDTC+. Pa mor bwysig ydy gweld y cymeriadau sydd wedi cael ei ysbrydoli gan brofiadau authentic bobl LHDTC+. Hynod o bwysig. Ti'n gwybod, dwi'n cofio'n sef i fyny pob tro oedd na ddyn hoiw neu cwpl neu stori hoiw a enwedig ar Operau Sebon, oedd ti'n teimlo, dyna, mae hwnna i fi, ti'n gwybod, dwi'n teimlo'r un peth a mae mor bwysig bod ti'n gweld y hynna'n ar y sgrin. A hyd yn oed heddiw, ti'n gwybod, ar cyfresu o bob man o Netflix i S4C, ti'n gwybod, os oes yna rhyw stori, neu ti'n gwybod, dy stori di ar rownd a rownd, ti'n gwybod, mae mor braf gweld hynna, meddwl, dyna, mae jyst yn greit, ti'n gwybod, dwi'n meddwl, mae hynna mor braf gweld hynna, enwedig fel person ifanc sy'n tyfu i fyny sydd falle yn darganfod pwy ydyn nhw, ti'n gwybod, mae yna gymaint o bethau allan yna, ond mae cael rhywbeth yn y Gymraeg, hyd yn oed, mwy pwysig, achos ti'n meddwl, mae yna le fi o fewn cymdeithas, a mae o jyst mor lyflu gweld hynna ar y sgrin. Mae hwnna rhywbeth sy'n rili yn bwysig iawn i ni yn rownd a rownd. Bod bob carfan o gymdeithas yn gallu gwylio'r gyfres neu gwylio yn stwff digidol ni a meddwl a gweld cynrychiolaeth ohonyn nhw hunan lle, mae yna rhywun fel fi yn y gyfres yma. Ti'n eisiau neb wylio a meddwl, di hwn ddim i fi. Mae rownd a rownd i bawb, mae arlwyd digidol ni a S4C i bawb. A da ni eisiau bod yn gynwysiedig o bawb yn enwedig heddiw yr gymuned LGBTQ+. Da ni eisiau pobl allu gwylio a meddwl, dwi ddim ar ben fy hun, mae yna rhywun arall fatha fi, neu mae yna rhywun efo stori debyg i fi. Mae hwnna'n bwysig iawn i ni fel cyfres hefyd. A dwi'n credu, ti'n gwybod, mae yna lot o bethau enwedig dros y flwyddyn diwethaf sydd wedi cael ei ddeud am gydraddoldeb a hawliau a ti'n gwybod, dyn ni wedi dod ymlaen mor bell, ond wedyn, os ti'n edrych dros y glob i gyd ac yng Nghymru, mae yna dal gymaint o drais a cysineb allan yna. Ti'n gwybod, di'r frwydr heb di ennill eto, a mae'n bwysig bod ni'n cario mae'n adeiladu ar hynna, gwneud unrhyw beth dyn ni'n gallu gwneud. Unau fel rownd a rownd neu S4C i helpu yr gymuned yna a rhoi'r cyfleoedd yma. Ond beth sydd hefyd yn bwysig a fel dyn ni wedi cyffwrdd ar wrth gwrs ydy, mae gwelededd ar y sgrin yn bwysig hefyd, ond creu y cyfleoedd yna tu ôl y camera hefyd a'r pwysigrwydd bod pobl yn cael adrodd straeon nhw hunan. Pwy well i adrodd y stori yna na rhywun sydd wedi byw trwy'r profiad yna. A beth sy'n greit, dwi'n meddwl am rownd a rownd ydy, mae o'n cynnig safbwynt pobl falle sydd ddim yn ddinesig, a sydd yr un mor bwysig wrth gwrs, ond
weithiau mae yna stereotype am agweddau bobl cefn gwlad neu fwy gwledig na dinas, a bod ni chydig bach ar ei holi falle, neu bod ni'n gilach, lle beth sy'n braf ar rownd y rownd ydyn ni ddim falle'n gallu adlewyrchu nad dyna di'r gwir, ac bod ni'n, os oes yna rhywun iau yn gwylio adre sydd yn unieithu fel rhywun LHDTC+, yna bod nhw'n gallu gweld rhywun ar y sgrin yn byw bywyd agored mewn cymuned lle maen nhw'n cael ei derbyn. A dyna sy'n braf am Rhys ydy fatha, pan ma'n i'n gwylio teledig yn gweld cymeriadau LHDTC+, i ddechrau fo, oedd lot o'r themau yn rhai trist, lle yna lot o boen, ac mor wych oedd cael gweld cymeriadau LHDTC+, oedd weithiau oedd yr gwylio'r themau, o'n i'n gallu nieithu efo nhw oherwydd yw poen nhw bach yn anodd, lle rwan mae'n braf bod ni'n cael gwahanol straeon gan bobl o'r gymuned sydd yn galonogol tu hwnt, dwi'n meddwl. A hefyd, fel ti'n deud, y pwysigrwydd bod dydy pawb ddim yn rhedeg i ffwrdd i'r ddinas, neu ddim yn rhedeg i ffwrdd o sefyllfa teuluol trist. Ti'n gwybod, fel mae stori Rhys y dangos ar rownd dod o gartref teuluol hapus. Felly mae hynna'n bwysig hefyd ydy bod ni ddim yn pwysleisio'r ochr negyddol yna. Dwi'n credu, ti'n gwybod, yn draddodiadol o fewn y cyfryngau, mae yna duedd o hynna wedi bod, neu bod cymeriadau LGBTQ+ yn gorfod mynd trwy rhyw fath o boen, neu hefyd yn gymeriadau eilradd sydd falle yn chwarae the supporting role. Ti'n gwybod beth dwi'n feddwl? Yeah. Sydd byth cweit yr prif gymeriad, neu yn cael... A dwi'n credu, ti'n gwybod, wedi tyfu fyny fel person hoiw, ti'n gwybod, mewn cymuned gwledig, ti'n gwybod, dwi'n credu bod hynna yn wir o'r profiad o dyfu fyny, wyt ti byth cweit yn y canol, wyt ti wastad bach ar yr ochr, a dwi'n credu, ti'n gwybod, mae o'n broses o'r fod tyfu fyny a ffindio allan pwy wyt ti. Ond mae'n gret, ti'n gwybod, falle bod ni wedi symud draw i ffwrdd o hynna rwan, efo cynrychiolaeth, a'r dyledu'n gyffredinol ydy bod ni rwan, ti'n gwybod, ddim yn gorfod bod yr gay best friend, neu ddim yn gorfod bod yn rhyw stereotype, ond wedi deud hynna, mae yna le i bawb, ti'n gwybod, hyd yn oed os wyt ti fel y person sydd yr stereotype yna, mae yna le i ti, wyt ti'n valid a wyt ti angen cael dy weld. Mae'n dangos pŵer teledu dydy tu hwnt i just adloniant, mewn ffordd. Ydych chi'n gweld gwahaniaeth, estalwm eto, falle fyse dim ond rhywun fyse di hyfforddi neu di graddio yn mynd i weithio tu ôl y llen yn yr ochr gredigol neu gynhyrchu o deledu, lle rwan, er enghraifft, mae yna fwy o gyfleoedd yn dod. Yn enwedig, rhywun sydd ti sydd wedi bod yn gweithio ar Hans, wyt ti'n gweld beth yw'r gwahaniaeth rhwng deunydd yma cael input rhywun iau i ddatblygu cynnwys oes yna wahaniaeth, ti'n dweud? Wrth gwrs bod na, ti'n gwybod, achos maen nhw'n byw i'n bywydau rwan, ti'n gwybod, a dwi'n gwybod falle bod fi'n ifanc, ond dwi dal, ti'n gwybod, ddim mor ifanc y coni, so ti'n gwybod, mae wastad yn bwysig gwybod beth sy'n mynd mlaen, ond dwi ti wastad angen y safbwynt yna hefyd. Ac ti'n gwybod, mae hwnna'n dod o trwy siarad efo'r cynhyrchwyr ifanc, neu siarad efo pobl ti'n nabod hefyd, a jyst gweld beth sy'n mynd mlaen. Ond maen nhw'n gwybod beth sy'n mynd mlaen, ti'n gwybod, maen nhw'n gwybod beth yw'r trend nesaf ar TikTok, maen nhw'n gwybod beth sy'n neud yn dda. So, yn bobl ifanc, o'n i'n clywed, mae rownd a rownd ar fi'n dechrau perthynas efo coleg Menai, dwi'n meddwl, yndi? O ran datblygu talent newydd ifanc ac rhoi cyfleoedd newydd mewn ffordd. Yndi, blwyddyn nesaf mae gennym ni gynllun cyffroes iawn ar y gweill, partneriaeth efo coleg Menai. Cynllun, da ni'n gobeithio fydd yn ysbrydoli pobl ifanc sydd yn mynychu'r coleg i feddwl am yrfa o fewn y byd teledu. Ella pobl fysa ddim wedi meddwl gwneud y fath beth o blaen, sy'n gallu bod yn golurwyr, trydanwyr, unrhyw fath o beth. Ie, so hwnna'n gyffroes iawn. A mae'n gret cynnig y cyfleoedd yma eto fyny yn y gogledd. Mae'n dinasoedd ni'n bellach efallai lle mae pobl yn draddodiadol lle mae'r cyfleoedd yma i gyd, ond mae'n gret gallu cynnig cyfleoedd mae'r stepen drws rownd y rownd yma yn y gogledd, ynddi? Yndi, dyna beth sy'n braf, dwi'n meddwl,
wrth weithio yn Round a Round yn Borth ar wan mae gennym ni stiwdio newydd yn Llangefni, da ni'n gallu mynd allan i'r gymuned sydd wrth ymyl ni a trio cael pobl leol i ddod i weithio fan ni. A fel da ni wedi dweud yn barod, pobl efo profiadau gwahanol, dim just yr un profiadau. Fach ti'n dweud gyna, pam nes i fynd i'r byd teledu, mae hyn lot yn ôl rhan. Fel chdi, efallai bod fi'n ifanc, ond dwi'n hyn y goni. Pobl yn gwneud gradd yn y Gymraeg neu rhywbeth fel yna, wedyn mynd i faes sgwennu neu cynhyrchu a falle. Ond rwan mae mor refreshing gweld pobl yn dod o bob matha gyfeiriadau, gweld pobl ifanc yn cael cyfleon sydd ddim o angenrheidrwydd di mynd trwy'r ffynonella arferol. Ti'n mynd i gael lot o brofiadau gwahanol ar dy sgrin wedyn dweud, mae hynna'n beth gret, dwi'n meddwl. Dyna sy'n braf gweld, pan dwi wedi bod yn gwylio pethau ar-lein ar y platfformau gwahanol yma, mae'n gymaint fwy o gyfoeth o brofiadau a lleisiau ti'n ei clywed. Gymaint jyst fwy difyr i ddechrau fe'r lefel hollol ar wynebol, yn dydy. Petai rhywun eisiau cynnig i'w llais i platfformau digidol S4C neu Hans er enghraifft, oes yna ffordd fysa nhw'n gallu cysylltu fatha person ifanc efo Hans i? Wrth gwrs bod o'n beth sy'n dda fo'r holl platfformau yna. Ti'n gallu gyrru neges y stwff a dyn ni wastad yn agored. A dyn ni wastad eisiau datblygu talent newydd hefyd. A os oes gan rhywun dalent allan yna a bod chi'n creu cynnwys yn barod, wel jyst gyrrwch y cynnwys na fewn iddyn ni hefyd a fedrwn ni bartneri chi fyny efo cyflenwyr ni sydd yn cynhyrchu'r cynnwys iddyn ni wedyn. A wrach bod hwn yn gyfle perffaith Annes i ni sôn am yr cyfle arbennig dyn ni'n dod yn lawnsio ar Round a Round? Ia, mae gennym ni alwad wan yn Round a Round i bobl ifanc rhwng 16 a 29 oed i unau sgwennu sgript hyd at 5 munud o fonolog neu i ffilmio nhw hunan yn perfformio hyd at 5 munud o fonolog. A beth da ni eisiau weld yn y monologa ydy adlewyrchiadau o fywydau pobl ifanc LGBTQ+ yng Nghymru heddiw. A wrth i bobl feddwl fysa nhw'n licio cymryd rhan yn yr alwad, os di rhywun yn meddwl, di'n Nghymraeg idd, mae'n digon da, sy'n eisiau bobl boeni am hynny o gwbl. Da ni'n amrywio, o'n i'n dweud yna, amrywio efo tôn iaith yn yn arlwydd digidol. A da ni'n newyddus i'n stwff digidol ni adlewyrchu y Gymraeg sy'n cael ei siarad yn Gymru heddiw a y Gymraeg sy'n driw i brofiadau'r bobl yma. So, da ni'n annog unrhywun i yrru stwff i ni. Ydyn nhw angen bod efo unrhyw brofiad blaenorol o sgwennu neu sgriptio? Neu... Na, dim o gwbl. A dwi'n meddwl dyna beth sy'n dda amdano fo. Da ni'n chwilio am bobl hollol newydd. Ella pobl da ni rioed i clywed, mae nhw sy'n rioed i clywed stwff o blaen. Dim ond pa mor fyr ydi o, hyd at 5 munud ydi o. Fysa ni yn falch iawn o gael clywed profiadau pobl wahanol. Dwi'n siŵr bod yna lot o bobl efo lot o dalent allan yn fanna, ond ella sydd ddim wedi cael cyfle o blaen i sgwennu neu i actio. Ie. Pa mor bwysig di'r cyfleon yma, ti'n meddwl? Bendant. Ti'n gwybod, dwi'n credu mae'n anhygoel, ti'n meddwl, achos dyn ni jyst eisiau gweld y straeon ma'n cael ei adrodd. A hefyd, dwi'n credu falle bod yna duedd yn y gorffennol pan dyn ni'n meddwl am bynciau LGBTQ+, ydy bod nhw'n ddifrifol a ti'n bod, mae addysgu pobl amdan hyn yn mor bwysig, ond hefyd dyn ni'n gymuned mor amrywiol a mae yna gymaint o hapusrwydd a cyfoethogrwch, di hwnna ddim yn air, sori, nadi. Mae yna gymaint o cyfoeth o fewn y gymuned a mae jyst angen i ddathlu hynna hefyd a mae o'n gyfle anhygoel i unrhyw un allan yna sydd eisiau cael eu llais nhw wedi clywed. So pan ma'n i'n sefyll fyny, oedd o'n teimlo bod yna rhyw fwlch mawr rhwng, fel person credigol wrth y modd yn actio falle rioed, chdi sefyll, cofio bod yn ysgol Theatr Maldon wedi gita. Ond i'n teimlo bod yna rhyw fwlch mawr rhwng be ti'n weld ar teledu ac lle o'n i'n eistedd adre ac sut i gyrraedd yno. Ac heddiw, beth sy'n gret efo'r gwahanol platfformau yma, ydy mae'n lai o risg mewn ffordd sydd hefyd yn liberating i bobl sydd eisiau troi tro ar sgwennu neu unrhyw elfen credigol o ymwneud yn y byd teledu. Ond mae pawb sydd allan yna, enwedig pobl ifanc dyn nhw, yn greu'r cynnwys. Mae ganddyn nhw i ffordd maen nhw'n gallu creu'r cynnwys ma'n dydyn nhw. Felly, mae ganddyn ni boblogaeth ifanc yng Nghymru mor dalentog ac sydd yn awchu i greu'r cynnwys yma hefyd. Felly
maen nhw efo'r cyfleoedd yma a trwy wneud hyn, mae'n jyst yn anhygoel. Dwi'n meddwl, gret, rili cyffroes. Ond mae'n rhaid i ddweud, un peth sy'n bwysig i ddweud, dwi'n meddwl ydy, pan dwi'n cael y sgwrsiau yma yn gyffredinol tu allan i waith, falle weithiau, mae'n bobl sydd ddim falle yn uniaethu fel rhywun LGBTQ+, yn gweld cyfleoedd hyn ac yn meddwl, wel, pan bo fi yn cael cyfleoedd fel yna, neu bod yna rhyw deimlad bod nhw'n cael tynnu cyfleoedd wrthyn nhw, ond dwi'n licio atgoffa, mae be di hwn ydy creu dod â mwy o bobl at y bwrdd bwyd trosiadol, os lici di. Yn edrych na tynnu cyfle i ffwrdd, ynddo. Bod ni'n dod o set newydd at y bwrdd i glywed lleisiau dyn ni heb i clywed o blaen, efallai. Ac dyna pan bod nhw mor o bwysig, ynddo. Lle dyna chi, pawb adre, wan, os ydych chi rhwng 15 a 90 oed, a ydych chi efo ryw ddiddordeb o sgwennu credigol, yna, a bod chi'n uniaethu fel rhywun LGBTQ+, LHDTQ+, yna, ewch ati i sgwennu monolog i ni. Dim mwy na 5 munud, ac ewch chi perfformio hi ar ffurf fideo, neu ewch chi sgwennu hi a'i gyrru hi fewn i ni. Ewch ar gyfryngau cymdeithasol Round a Round, ac mi fydd y wybodaeth i gyd yno i chi ar sut i ymgeisio yn y gystadleuaeth, a pob lwc i chi gyd ynddo. Ond am rwan, diolch o galon i ti Annes Wyn a Gitar Hyn am ymuno efo fi. Diolch yn fawr. Diolch.